Eestis on hinnanguliselt 64 500 ravikindlustamatut inimest. Aastaid on räägitud, et haigekassa kindlustuse saamise süsteem on ajale jalgu jäänud. Nüüd on kunstnike liit teema taas päevakorda toonud ning algatanud kampaania, et anda ravikindlustus kõigile Eesti elanikele. Ravikindlustuse ja ka teiste sotsiaalsete garantiide puudumine ei ole enam ainult loovisikute mure, et nüüd on meid juba väga palju. Ravitakse ennast sageli siis Google abil, koduste vahenditega, ibumetiiniga. Üks asi on see, et inimesed haigestuvad, nad ei pääse õigeaegselt ravile. See kõik läheb riigile ja raviasutustele ja ka maksumaksele kordades kallimalt lõpuks. Mullu puudus ravikindlustus ligi 40 000 tallinlasel. Ainuüksi Ida-Tallinna keskhaigla EMOsse pöördub igapäevaselt umbes 10 ravikindlustamata inimest. Püsiv ravikindlustus puudub tihti parimas tööeas inimestel, sagedamini meestel. Sa ei tea ju kunagi, kunas sa haigeks jääd, eks ju, ja sa ei taha selle peale mõeldagi, et okei, nüüd poole aasta jaoks maksan igaks juks ravikindlustuse, et sa väldid seda probleemi, loomulikult elad oma elu, ja kui sul oleks automaatselt, et siis sul oleks üks mure nagu vähem mõelda kindlasti, et see on, oleks ülimalt demokraatlik ja võtaks juba inimestel pingeid palju kõvasti vähemaks. Töö- ja terviseministri Peep Petersoni sõnul on vaja senist süsteemi muuta. Meie arvates on see vajalik ja me oleme väga tänulikud, et kunstnike liit selle niimoodi püstitas. Et aastaid on olnud see olukord, kus nad ütlevad lihtsalt, et tehke veel üks erand, et kõigepealt said nunnad ja siis said vangid ja siis nüüd tehke veel üks erand. Et aga nemad on selle püstitanud väga õigesti, et üleüldiselt tuleb seda süsteemi niimoodi muuta, et oleks rohkem abisaajaid, aga samal ajal oleks rohkem sissemaksjaid. Et rääkida mõlemast otsast korraga, et ei ole võimalik sama väikest raha jagada järjest rohkematele, vaid me peame mõtlema ka sellele, et kus on siis peidus need vähid, mis on veel kinni püüdmata ja sellesse haigekassa nagu potti pismata. Minister loodab valimisteks tööandjate ja ametiühingutega läbiräägitud lahenduse välja pakkuda, et poliitikutel oleks millele probleemi lahendamisel tugineda. Tallinna elanike registrisse kuuluvad ravikindlustamata inimesed saavad tasuta üldarsti ja kirurgilist abi Nõmme tervisekeskuses aadressil Jaama tänav 11. Mõned kohalikud omavalitsused Eestis ikkagi tagavad tasuta perearsti abi oma elanikele, kes on registreeritud selle kohaliku omavalitsuse elanikena ja küll puudub ravikindlustus, ehk siis tasuta perearsti teenust. Ja me teame, et Tallinna linn tagab sellest teenust alates aastast 2017. Esimesel septembril avab uksed Tallinna muusika- ja balletikool Muba, kus asub õppima 675 õpilast. Majas on kasutatud tipptasemel tehnoloogiat ning õppida saab parimatel instrumentidel. Kool asub 23 860 ruutmeetril ja pea igas ruumis ootavad seni nägematud tehnilised lahendused. Ülesanne oli krõbe ja kui te käsite ringi nendes saalides ja klassides, mis olid Pärnumante poole, siis on seal tõesti saavutatud selline tulemus, et sa näed seda liiklust aknast, vaatad, kus tramm läheb mööda, aga sa ei kuule seda. Muusika- ja balletikooli ja Georg Otsa nimelise Tallinna muusikakooli ühinedes Mubaks soovivad koolijuhid anda meie õpilastele võrdseid võimalusi nendega, kes välismaa tipp muusika- ja balletikoolides käivad. Me tahame selle keskkonnaga luua selle, et ma tean, ma kogesin seda Mubas. Tähendab, ma pean tegema nüüd nii, sest mul on juba kogemus olemas, mida ma siin kogenes. Ma kogesin Steinway klahve, ma tean, mis see tähendab. Ma kogesin seda väga head põrandat, mis tähendab hüppata suures ruumis. Ma tean, et mul on konkurentsi võime olla minna näiteks konkureerima suurele lavale või truppi, mis kasutab suurt lava. Hoones on maailmatasemel õppe, harjutus ja esinemistingimused. Lisaks klassi ja harjutusruumidele mitu saali, stuudio, ujula, sisehoov ja õpilaskodu, kus saavad elada väljaspoolt Tallinnat tulnud õpilased. Populaarsemateks erialadeks on klaver ja viiul ning rütmimuusika. See oli meie väga kindel soov, et see kunstiga tegeleb, ehk siis muusika ja tantsuga tegeleb maja õppehoone, et see saaks kesklinna. Ja mille pärast, just selle pärast, et me oleme üleriigilise vastuvõtuga, et kõikidel oleks võrdne tee ja teiseks, et me ise asuksime lähedal muusikakadeemiale, Estonia teatrile, kõikidele nendele kohtadele, kus meie õpilased igapäevaselt võiksid kohal olla ja vaatamas käia. Hoone, kus hakkab õpetus saama suurem osa tuleviku Eesti professionaalsetest muusikutest ja tantsjatest autorid on ateljeer Thomas Pusher Austriast ning 3+1 arhitektid.
Sisearhitektuuri autoriteks on T43 meeskond ja maastikuarhitektuurse lahenduse on loonud Tajuruum. Tallinna linn on koostanud elurikka haljastuse kataloogi. Kataloogist leiab ligi 900 taime, mis sobivad nii haljasalale kui ka aeda. Lisaks kirjeldusele saab iga taime kohta teada, kui väärtuslik on ta tolmeldajatele ja keda ta ligi meelitab. Tolmeldajate elu on üpris keeruline praegu, sest viimased mitukümmend aastat on nende liigiline mitmekeisus ja ka arvukus kõikjal maailmas aina vähenenud. Ja peamiseks põhjuseks on elupaikade kadumine, aga ka väga ulatuslik pestitsiidide kasutamine. Linnades kasutatakse pestitsiide väga vähe, aga elupaiku on samuti vähe võitu. Kataloog asub aadressil haljastus.tallinn.ee. See on abiks aiapidajale, aiakujundajale ja maastikuarhitektile, et teha teadlikum taimevalik aias, haljasalal või tänaval. Kataloogi täiendatakse jooksvalt. Sellest kataloogist saavad tegelikult abi absoluutselt kõik, et kas asjaarmastajad, kõik, kes tegelikult, kellele see haljastus huvi pakub, et väga lihtne kasutada, tuleb ainult seda meeles pidada, et mis mullastiku tingimusetel on, kas on savine, kas on liivane, kui kuiv on ja kuivõrd on päikest. Ja kui need valikud on tehtud, et siis leiab kindlasti sealt kataloogist endale sobiva taime, mis ka hästi kasvab. Näiteks on võimalik teada saada, kui kõrgeks taim kasvab, millist värvide õied on, et see ümbruskonda sobiks, milliseid valgus- ja niiskust tingimuside kasvamiseks vajab, kas ta sobib kasvama tänavale, parki või aeda. Läänemere päeva puhul paigaldati Põhja-Tallinna rannaaladele spetsiaalsed prügikastid, et vältida suitsukonide sattumist merre. Konikastid paigaldati esialgu 8 kuuks Stroomi rannaparki, Pikakari randa, Kalaranna ja Kopli promenaadi äärde, Lennusadama juurde ning Linnahalli kaile. Ühtekokku 25 konikasti. Lisaks konide kokku korjamisele töödeldakse konid ka ümber 3D printimise materjaliks. Sedasi vähendatakse ka plastijäätmete tekkimise probleemi. Kas aga konisid vedeleb siis maas nüüd ka vähem? Kas neid kaste ikka kasutatakse ka, kas te näete? Ma ei tea. Aga konisid vedeleb ikka sama palju? No praegu ma pole küll aru saanud erisest vahest. Et ikka visatakse maha? No, eks enamasti ikkagi, ma loodan, et ikkagi püütakse ikkagi prügikasti visata, aga no paraku mõningad isikud lihtsalt jah, viskad muidugi maha. Aga need kastid siis ikkagi toovad mingit kasu ka teile? No ma ei tea, võibolla tulevikus praegult ei ole veel näha nagu. Kuid aga ikka leidub neid, kes viskavad oma koni otse kanalisatsiooni. Need on kibe raske muuta ja kõige hullem ongi see, et kui see koni läheb kanalisatsiooni trassist alla ja otse merevette, et kui ta läheb sinna kas või sinna pingi kõrvale ja talla alla kustutatakse ära, siis me korjame selle ikkagi ju üles. Ja eelmisel nädala lõpul tuli paarkümmend noort last, kellega koos me käisime mööda mereäärt ja korjasime nende onude konid üles, et need ei satuks merre. Ma arvan, et see ongi teadlikkus ja see on keskkonnaharidus, et kui me täna käime noortega korjamas, siis ma arvan, et see uus põlvkond on juba teadlikum kui see, kes täna selle jalal ära kustutab. Üks suitsukoni võib mürgitada kuni 1000 liitrit vett ning konist vette eritatud mürkained võivad seal püsida kuni 10 aastat, olles vee elustikule surmavalt kahjulikud. Kadrioru Mikkeli muuseumis on üleval näitus Konrad Mägi maalidest, mida avalikkus ei ole veel seni näinud. Ühelt poolt näeme maale, mis kinnitavad Mägi loomingulisi põhimõtteid, aga on ka üllatusi. Näiteks on siin mõned väga väikesed postkaardid, mille Mägi maalis ja üks kivi, väike kivi, mille peale ta maalis ja me ei teadnud varem, et Mägi niivõrd väikeses formaalis töötas. Samuti on siin mõningad tööd, mis näitavad, et Mägi kordas mõnda motiivi rohkem, kui me siin arvasime. Näiteks Vilsandi tuletorn, mida me teadsime juba varem, et ta on maalinud palju, aga nüüd on ilmunud välja ridamisi töid, kus on veel näha, et ta järjest keskendus ühele objektile. Maalid näitusel on pärit erakogudest Rootsist, Eestist ja Kanadast. Mägi maalid on sattunud laia maailma peamiselt sõjakeerises. Maal nimega Saaremaa tuli välja näiteks Kanadast.
Ta oli küll nii-öelda teadaolevas asutuses Kanadas Väliseesti muuseumis, aga oli ühe kabinetti seinal ja laiem üldsus sellest maalist siiani ei teadnud. Nüüd oleme sõlminud siis leppe, mille kohaselt see töö on siis 5 aastat Eestis ja on võimalik kõikidel näitustel seda näidata. Näitusel on ka seni suurim teadaolev Konrad Mägi maal, mille kunstnik maalis 1915. aastal Viljandis ja kujutab see kohaliku Viljandi koguduse pastorit. Maal jäi Eestisse, kelle kätte ei tea, sest see leiti alles 70. aastate lõpus ühest laohoonest. Oli väga halvas seisukorras, väga halvasti hoitud, aga restauraatorid on teinud imet ja täna on ta siin. Peamiselt maastikumaaliana tegutsenud Konrad Mägi on vast olulisim Eesti maalikunstnik läbi ajaloo, keda hindavad Eero Epneri sõnul ka Euroopa kunstiteadlased ja kuraatorid. Nad ütlevad, et Mägi värvi kasutus on väga eriline, et niivõrd jõulised, erksad, tugevad värvid, mis ei ole ainult efekti pärast, vaid millegi väljendamiseks, et see on eriline. Ja teiseks tema suhe loodusega, et see ei ole kuidagi distanseeritud, eemalt vaatav, nagu vaadatakse tapeeti, vaid see on tõesti loodusesse sisse elav ja sealt mingeid erilisi kogemusi otsiv. Kui palju Konrad Mägi üldse maalis on teadmata. Osad maalid on kaduma läinud, osad asuvad lihtsalt teadmata asukohtades. Eero Epneri koostatud äsja ilmunud Konrad Mägi 600 leheküljelises albumis on aga lisaks Mägi kirjadele ja kirjeldustele ära toodud ka viited kõigile tema 283 tööle. Täpselt nii suur on Mägi looming teadaolevalt.